diwrnod cafodd syniad arbennig ei eni. Y syniad o Senedd i Gymru. Dim yn yr amser ni, oedd diwrnod y geni hwnnw ond 600 mlynedd yn ôl. Richard Parks ydw i, nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copper dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd, ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Dwi yng Nghorwen, dim yn bell o fan hyn, ar 15 o fis Medi 1400. Daeth 300 o bobl at y gilydd. Cefnogwyr y Cymro o'r enw Owain ap Gruffydd. Mae Owain wedi cael ffrau am ddarn o dir gyda'r arglwydd greu o Rhuthun, sais pwerus. Y diwrnod hwnnw, mae dadl leol yn troi'n ddadl genedlaethol. Heddiw, da ni'n nabod Owain ap Gruffydd fel Owain Glyndŵr. Mae'r cefnogwyr yn datgan mai fe ydy gwir y Tywysog Cymru. Teitl nad oes un Gymro wedi dal ers marwolaeth, Llywelyn ein lliw olaf ganrif yn gynt. A dyna'r sbac sy'n cynnar chwyldro. O fewn dyddiau, mae Glyndŵr wedi llosgi tref Rhuthun cydarn ler ar glwydd greu. Ac wedyn, mae'r frwydr yn lledu i ddimbych, rhuddlan, castell y Fflint, Penarlag, croesoswallt. Erbyn diwedd y mis, mae Owain wedi symud i'r de drwy bywys a dinistrio'r Trallwng. Ac mae mwy a mwy o Gymru yn dod i ymladd wrth ochr Owain o Sycharth. O fewn blwyddyn, mae rhan helaeth y wlad yn cefnogi'r chwyldro. Mae gweithwyr a myfyrwyr o Gymru yn gwibio adref o Lloegr i sefyll gyda Glyndŵr. Mae'r ddadl leol wedi troi yn frwydr am annibyniaeth. Yn fan hyn, ym Machynlleth, mae Owain yn cynnal Senedd. Senedd i Gymru, i rannu y weledigaeth dros ei wlad. Senedd, eglwys annibynnol, prifysgolion, cydweithio gyda Ffrainc a'r Alban, cyfraith Gymreig, a breuddwyd am Gymru rydd unedig. Mae popeth yn deillio o'r datganiad y diwrnod hwnnw yn Sycharth. Dylai Tywysog Cymru fod yn Gymro, a dylai Gymru fod gyda Senedd yng Nghymru. Ond methu roedd hanes Glyndŵr, roedd Lloegr yn rhy gryf. Owain ydy'r Cymro olaf i gael ei alw yn Dywysog Cymru. Y does neb yn gwybod
beth ddigwyddodd i Owain yn ei ddyddiau olaf. Ond dros canrifoedd, mae hanes Glyndŵr wedi ysbrydoli'r genedl a cadw fflam ein hunaniaeth yn fyw. Felly, rwy'n mynd i fod mor hi a dweud hwn. Ond i bai am y diwrnod hwnnw yn sychaf, fyddai Senedd i Gymru ddim wedi dod yn realiti yn ein dyddiau ni.